Hani bana Kız Kulesi'nin elinden tutturacaktın. Ey saç sakalı ağarmış İstanbul. Kum kapı kadar anason kokuyorum bu gece. Ve senin bütün sokak lambalarının dilinde nihavent besteli ıslıklar. Tesadüfen selamlaştığım her çalgıcı öl diye işaret ediyor denizi. Bilemiyorum hangi sokağında vursam kendimi, kapı isimliklerinde bu aşkın parmak izi. Mevsim kaç renk gülümsese de yağmurlar bildiği tonda yağarmış. Cemreler düşlerimize düştüğü vakit yedi tepede tek gök kuşağının kulağına gözyaşlarımı fısıldayıp hani bildiğim bütün küfürleri bana unutturacaktın. İçin acır mı senin de, gözlerimin kan çanağını deniz sanıp, kanat çırpan martıları seyrettiğinde, oysa üşümesin diye yalpalayan her kaldırımın üstünü yıldızlar ile örtecektim. Oysa ben dalgaların yalnızlığına dayayıp sırtımı, bir içimlik deniz kokusu sarıp, Kız Kulesi'ni öksürtecektim. Tutamayacağın yeminler edip bir daha çağırma beni. Yanağında ırzı kırık gecelerden kalma morluklar. Aşık olabileceğim hangi güzelliğin varsa akşamdan kalma kelimelerle tükrük saçarak konuşuyor. Saçlarından tutarak boğazı, martı kanatlarının beyazlığı ile yüzleştirmek istiyorken ben gönlüme danışıyorum. Gönlüm sana danışıyor. Ey renkli mumları bile yatsıya kadar yanamayan İstanbul, hangi öfkeyle ceketini omzuna attırırsın Kız Kulesi'nin? Dahası Anadolu kokulu bozlaklar düşer diline. Yağmurlar canhıraş martı çığlıklarıyla sohbetteyken her şeyden habersiz, son kez boynumu bükerek yüz eğiyorum sana. Bana günahsızmışın gibi bakma bir daha. Ya saçlarının kokusunu içimde saklayayım ya da her yalanına inanıp ölümüne koynunda uyuklayayım.''